Kagidan iti panang obserbar iti Fire Prevention Month ket iti panangidanon mo ti Bureau of Fire Protection iti maysa na pateg a serbisyo kadag iti district jails iti La Trinidad, Benguet. Dayto iti dental outreach ken lecture program at tinagreksakmet dagiti persons deprived of liberty. Daytoy ti report. Napaisam ni PDL Dayan manipod iti La Trinidad District Jail Female Dorm iti probinsya ti Benguet. Presko tirik na nagapo iti panakalinis kan panakapapintas iti ngipon na baban moten iti libre a serbisyo at dental outreach nga indanon kadakwada ti Bureau of Fire Protection. Salamat po BFP sa ganito pong oportunidad na nilalaan niyo po sa amin kahit nandito po kami sa loob, nakakasalukuyang pong inaalala niyo pa rin po ang aming kalusugan. Waluda iti female dormitory ang nagnumar iti nasawa serbisyo. Kastamot lang ang naparagsak iti rikna ni PDL Ben iti La Trinidad District Jail Male Dorm iti parakaidanon mo't iti nasawa programa kadakwada. Maraming salamat po dahil nabigyan naman po kami ng pagkakataon para may pa-check up ang ating mga ngipin, pabunot. Kaya kami po'y lubos na papasalamat. 40 male PDLs manipod iti District Jail Male Dormitory ken 26 male PDLs manipod mo't iti La Trinidad Municipal Jail ti nagnumar iti nasao a serbisyo. Daytoy a dental outreach and lecture on proper oral hygiene a promosyon pa iti health and wellness iti uneg ti jail facilities ket baligimot anay patumpal iti La Trinidad District Jail. Ti aktibidad ket sinuportanan ken inisponsoran Ifugao Fire Marshal Jail Superintendent Jesse Anasio. Always honor and privilege to be serving the public, especially kanyang matlaan as puri sabihin natin na persons deprived, pero at least we will bring smiles to your faces through this outreach program. Indolwan the Fire Inspector Ricky Pelayo ken Fire Officer 1 Cheryl Picardal ti aktibidad no sa dino imbinglay dapay iti expertise da kas dentist baban iti pangipatumpal na iti tooth extraction ken oral consultation kadag iti PDL. Tapno nan anay amay patumpal pa iti proper hygiene practices nang ipaimot lang ti hensya iti toothbrushes kadag iti pimaset iti aktibidad.